Þá byrjum við hérna á riðstraumnum. Já, svona já. Að hann streymir fram og tilbaka í straumrás. Og ef við erum með raunviðnám, þá fylgir straumurinn alveg spennunni. Þannig að við höfum ekki fasvik í raunviðnámi. Og við höfum séð sem sagt mynd einhvers staðar á fleiri stöðum eins og hérna í ristumsvæðsbókinni það sem að til dæmis eins og mynd 11 þar fylgir straumurinn alveg spennunni þar sem sagt 0 gráðu fasvik, það ekkert fasvik en hvernig spanast spenna hún getur spanast á þrjá vegu það í fyrsta lagi með því að hreyfa leiði í segulsviði eins og í jafnstraumsrafala Í öðru lagi að hreyfa segulsvið framhjá leiðinum og það eins og í riðstraumsrafala eins og við lærðum í 300 áfanganum algengasta aðferð eiginlega við það að framleiða riðstraum og svo í þriðja lagi þá spanast spenna í breytilegu segulsviði eins og í spennubreytum og spennubreyta notum við þá til þess yfirleitt að hækka spennu fyrir hálfspennulínur og svo lækka spennuna aftur með spennunum til þess að lækka niður í notendaspennu í nokkurum skrefum en ef við höfum svona spólu eins og þessa hérna að þá þurfum við aðeins að átt okkur á þessum heitum eins og spólhlið 1 það eins og efri hliðin hérna á þessari spólu og svo spólu til 2 hérna og ef við snúum þessari spólu hlið hérna og snúum spólunni inn í segulsviðinu þá spönum við uppspennu og þá sjáum við það hérna inn í þessu segulsviði hér og við segjum við byrjum þá að hafa spóluna í lárétti stöðu eins og hérna á mynd 3 og við sjáum að við tengjum hérna út á spennumæli hérna frá sleiturhringjum frá sitthvorum enda spóluna hérna þessum enda hérna og þá gerist það þannig í mynd A hérna að þá erum við með spólhliðið 1 hérna vinstra megin og við snúum henni þannig yfir á mynd B að þá byrjar að myndast straumur hérna út í spólhlið 2 í átt til okkar því að þetta samsvarar sem sagt reglunni span í leiðara þegar hann hreyfist framhjá á segulsviði. Munið eftir reglunni þar sem að segulsviðið fór inn í lófan og við hreyfðum leiðin til og þumalfingurinn var með hreyfinguna sínir áttina og þá fór straumurinn hérna út Það passar hérna, hvað Segulsviðið frá norður til suðurs, segulkrafturinnar fara hérna inn í lófan, þumalfingurinn sýnir hreyfinguna, það er þess áttina og þá myndast straumurinn út hérna. Ok. Þannig að þetta passar og síðan höldum við áfram og núna ætti spanið þegar þessi hreyfingir hérna á ferðinni náðum því spanið að vera í hámarki hér og síðan þegar að mestu segulkraftinu fjöldin þegar aftur í gegnum spóluna að þá eru aftur komin í 0 í mynd C og í mynd D að þá eru við aftur komin í neikvætt hámark því að þá búið að snúa við straumáttinni í spóluhlið 2 til dæmis hún munið hérna uppi í B þá var straumurinn út úr myndinni en hérna í mynd D þá straumurinn að fara inn það sem sagt X við horfum á eftir straumin en þá erum búin að sjá það að straumurinn fer hérna fram og tilbaka í spólinu og við erum búin að framleiða já, næstu því heila sveiflu eitt reið sem sagt og við sjáum sem sagt þegar spólan lítur hún hérna inn í miðinni og ef við hreyfum hana
þessar gráður hérna, alfa, að þá sker hún þessar segulkraftlínur og hún sker flestar segulkraftlínur, eða segulkraftlínur breytingin er mest hérna þegar hún að fara fram hjá pólnum. Hérna. Hér hámarks segulkraftlínum fjöldin þegar spólan lárétt, hérna phi max, en síðan minkar segulkraftlínurnar sem að fara hérna í gegn þegar að spólun snúið hérna í þessar ákveðnu gráður. Og þá sjáum við það á þessum ferli hérna að þegar að hérna lengst til vinstri á tímanum 0 hérna að þá fóru flestar segulkraftlínur í gegnum spóluna. Og segulkraftlínur breytingin hún tiltölulega lítil hérna, við sjáum hérna eftir uppi, tiltölulega lítil þegar segulkraftlínun fjöldin í hámarki gegnum spóluna. En síðan þegar að við förum að fá minna og minni að minna af segulkraftlínum í gegnum spóluna, þá segulkraftlínun breytingin mest hérna niðri þegar hún sem sagt orðin lóðrétt, sem sagt spólan, snýr þá svona lóðrétt. Að þá breytingin á segulkraftlínum fjöldanum og hún orðin miklu meiri og við það þá spanast þá hæst spenna og minni ferillinn spanaði spennan og við það þá spanast upp þessi spenna svo að þetta svona aðeins til þess að átta sig á því hvers vegna spanast upp mest spenna jú, mesta spennan spanast þegar segulkraftlínu breytingin í hámarki og það þegar að segulkraftlínur straumurinn að fara snúast við að segulkraftlínur straumurinn að fara í hináttunni gegnum spólun þegar hún farin að fara yfir lóðréttu stöðu svo að við skulum skoða aðeins hérna hugtök virka gildi á sem sagt afli og virka gildi á riðspennu er hérna talað U og við getum sagt að til þess að reikna út afl þá getum við sagt að það margfeldi spennu á ströms eða margfeldi viðnáms og strömsins í öðruveldi eða spennunni í öðruveldi deilt með viðnámi og þegar að við erum með spennu og ström í fasa eins og við sjáum hérna þá sjáum við að aflið það hefur hérna tvöfalda tíðni á við grunntíðnina á rafmagninu spennunni eða straumnum og það vegna þess að hér erum við með hreint raunálag og þá framleiðum við eða erum við með til staðar hreint raunafl P því að það ekkert fasvik ef að væri fasvik hérna þá fengjum við aðeins neikvætt afl hérna á þessa línu hérna á aflinu undir hérna núlli en við sjáum að það tvöföld tíðni sem sagt á aflinu miðað við spennu eða ströðum af því að hérna sjáum við hérna erum við fyrst með jákvæða spennu og jákvæða ströðum það sem sagt plus sinnum plus gerir náttúrulega plus í afli en hérna mínus sinnum mínus gefur okkur líka plus hérna höfum við ekki mínus á á hérna spennu og plus á straum þannig að við fáum ekki neikvætt afl skiljið þannig að mínus sinnum mínus gefur okkur plus líka og þess vegna erum við alltaf með jákvætt afl jafnvel þó að spenna á straumur sé í neikvæðri stöðu það kemur bara neikvætt afl hérna ef að við erum með fasvil og við erum með skrá þar sem að við erum nokkra myndir og sjáum þá fasvik og sjáum hvernig aflið lítur út bæði jákvætt og neikvætt við erum með það örglega á kennsluefnum en þetta það sem við skoðum núna fyrst aðeins varðandi mælingu með þess að spennumælum hérna áður fyrir þá urðu spennumælar að reiða sig á
að bylgjan væri sýnislögð því að þá þetta kallað formstöð 1,11 til þess að mæla rétt virkagildi spennunar. En hlutfallið á milli virkagildi spennu deilt með meðalgildi spennu það kallað formstöð 1,11. Við notum þetta ekkert neinu ráði hérna í skólanum nema í rafeindatækni þá sjáum við muninn á því ef við erum að mæla spennu sem búið að klippa, hún ekki sínuslöguð, hún klippt með trækum eins og í dimmi, ljósdeyfi sem sagt, eða við erum að klippa spennu, spennu til dæmis með með tírstórum og þá sjáum við það að þegar við erum með dýramæla sem að taka flatamálið og reikna raunverulegt virk gildi spennunar að þeir geta gefið okkur rétta gildið og við getum reiknað út frá því aflið en ódýrari mælar þeir ná ekki að sína rétta spennu vegna þess að formstöðlin hann lægri á spennunni vegna þess að hann að spennan sem við erum að mæla ekki sínuslögð og þetta sjáum við svart á hvítu í, þegar við lærum þetta í rafeindatækni ok, en þetta bara kynning á þessu hugtaki hérna í þessum áfanga en við notum það ekki meira hér við förum með í þetta í rafeindatækni nú, aðeins vektormyndir þeir eru náttúrulega búin að teikna vektormyndir í þeirri áfanganum með rafeindatækni eða rafmagnsfræði 253 sem heitir núna rafeindasvæði BA í dag og náttúrulega höldum áfram að æfa okkur í því í C áfanganum 353 en hérna erum við með í rauninni vektora sem að sýna hvað spennan komin langt á undan straumnum hérna værum við til dæmis með spanaða rás þar sem að við erum með strauminn á eftir spennunni það þá erum við í raunni hérna getum haldið áfram og sýnt þetta sem spennuvektora mynd og skipt þessari spennu hérna í raunhluta þá er þetta raunhluti spennunnar hérna niðri og það raunhlutin á spennunni alltaf samferða á sama tíma og straumurinn þannig sýndur hérna þannig við hugsum okkur það að við séum að byrja hérna einhvern feril á lóðrétta ásnum hérna og síðan erum við að snúa hérna í hring þessa átt hérna frá núllinu og hérna til vinstri upp og þessa spennu hér sem væri komið hérna 90 gráður frá straumnum það alveg reyn launspenna og þá værum við í rauninni með merta sem UXL eða eitthvað slíkt þannig að aðeins vektormyndirnar og þær eru margar hverju á formúlblaði eins og þið þekkið og hérna sjáum við að straumur og spennur í fasa og þess vegna raunspennan hún væri hérna alveg með straumnum og þess vegna höfum við strauminn í rauninni sem viðmiðun hérna hann höfum hann með aðeins lengri línu og sýnum að straumur viðmiðun í spennuvektormynd en hérna sjáum við bara straum og spennu í fasa og hérna sjáum við hugtakið hérna U max, U M og við getum reiknað það út með því að margfalda virkagildið sem við mælum með spennumæli sinnum rótin af tveimur við getum líka gert það með strauminn, við getum fundið út hámarsgildið hérna með því að mæla strauminn og það virkagildið straumsins og margfalda sinnum rótina af tveimur þá fáum við hámarkið U-max eða I-max ok og aðeins varðandi þetta með radíanar og gráður við getum þurft að fara þarna á milli í einhver tilfellum eða við erum að reikna þurfum að nota radíana þegar við erum að reikna út spennur eða eitthvað slíkt en við þurfum aðeins að nota þetta samt í rafeindatækninni við þurfum ekki að hafa áhyggjur af þessu hérna í þessari rafmagnsfræði hérna
En 2pi, þetta er heill hringur, það samsvarar 360 krónum. En 1pi, það samsvarar náttúrulega 180 krónum. Og til þess að breyta radíum í gráður, þá margföldum við með hlutfallinu 180 deilt með pi. Eða ef við þurfum að breyta gráðum í radíana, þá margföldum við með hlutfallinu pi deilt með 180. Bara svona aðeins til þess að hafa þetta. Til þess að reikna síðan út augnabliksgildið, þá getum við notað þessa formúlu hérna og þá höfum við U max. Ef við vitum ekki U max, ef við fáum bara virkagildi spennunar, bara U, þá eins og ég sagði áðan, þá margföldum við sinnum rótina tveimur. Það þýðir hérna, ef við erum með 230 volt, þá þess að SQR stendur fara fyrir rót, square root, af tveimur og svo sinnum, ef við þurfum að vita hvað spennan í augnablikinu hérna spara hér eftir 10 gráður eftir að spennan fyrir gegnum núllpunktin þá getum við að reikna það svona og segjum bara 230 sinnum rótina tveimur og svo sinnum sínusinn af 10 gráðum og þá fáum við þessa spennu 564 volt ef við ætlum að finna út hámarksgildið U-max þá það eftir 90 gráður og þá getum við þá er spennan í hámarki og þá fáum við bara sinnum 1 ef við segjum sem sagt sinnum sínusinn af 90 gráða það bara það 230 volt sinnum rótina tveimur sinnum 1 þá það 325 volt og ef við ætlum að vita hvað spennan hérna í neikvæða hlutanum þá bara höldum við áfram tökum til dæmis hérna 250 gráðurnar og þá segjum við 230 sinnum rótina tveimur sinnum sínus af 250 gráðum þá fáum við mínus 305 volt þá það einstað hérna neyri í mínus hlutanum þannig að við getum að reikna út hvert einasta augnablik í þessum og skemmtilega vill til að við 45 gráður þá fáum við sama spennugildi og virkagildið þarna 230 volt eins ef við prófum að taka hérna hinum með við kurfuna 135 gráður þá fáum við líka 230 volt já þá erum við búin að fara í gegnum þessi atriði og skoðum hvað við gerum meira hérna í kennsluáætluninni og sjá hún í hérna við erum búin að fara í vektormyndi skilgreininga riðströms, spann í spólu breytingur á já í breytilegu segulsviði spennukurfuna vektoramyndir sjálfspannstuðul já við erum eftir að skoða sjálfspannstuðul spólu og svona fleira hérna spannaða spennu í kyrrstæðisspólu og sjálfspannspennuna span viðnám og spólu í jarðstraumsás þurfum að skoða þetta aðeins hérna ef við já, þá ætli ég bara rétt að sjá hvað ég get ég geti sett á pásu hérna Aí você